Асхыс аймааның ӧрт ӱзӱрҷең службазы аймахтағы ӱгредіг учреждениелерінде «Хорғыс чох ай» тіп чӧрім пастабасты. Аны мындағы тоғынҷылар чылда ікі хати иртірчелер. Кӱскӱде, наа ӱгредіг чылы пасталчатса, паза часхызын, ӱгредіг чылы тоозылчатса. Іди пу наада олар Ис пилтірі аалдағы школазар аалааннар. Полған на класста ӱгренҷілерге сизіндірігліг чаҷыннар ӱлееннер, мындох палаларның пілістерін сыныхтааннар паза тузалығ чӧптер пиргеннер. Чоохтирға кирек, пӱӱл пу школада 102 оолах-хызыҷах ӱгренче. Оларның санына интернатта чуртапчатхан 19 ӱгренҷі кірче. Ідӧк палаларны хонҷых ааллардаң кӱннің сай автобуснаң тартчалар. Школада 18 ӱгретчі істенче, пӱӱл пеер чиит специалист алылғанох. Пістің ох ӱгренҷі, ХГУ-да ӱгренчеткен ол биолог-химикке. Ол пістің студент тузындох тоғынған. Ам пӱӱл ол пістерге килген, чиит специалист. Ну, ізенчебіс, пірее хайди тутхалапча аны. Администрацияның алнында ходатайствовать полғабыс, чтоб ағаа тура мында ал пиргеннер. Ӱгредігде кип-чоох хоостыра школаның столовайында ӧрт сығыс килген тіп чарлалған. Хорғыс сығысханнаңар сағба иділген. Олох туста чарытхы ӱс парған. Урокта одырчатхан палаларны ӱгретчілер класстардаң кӧрілген правилалар хоостыра сығарғаннар. Прайзы тумсухтарын чаап, тасхар соон сӱрістіре ойлааннар. Стадионда чыылызып, прайзын санабысханнар. Мындох оларға хоза чӧптер пирілгеннер. Чыл сай сентябрь айда и часхызын пістің планнар хоостыра андағ мероприятиелер иртірчелер. Ол мероприятиелерді хоостыра піс кізілерді, олғаннарны ӧрт сыхса, хайди тудынарға ӱгретчебіс, хайди орта школаның ӧрт сых парза, сығарға ӱгретчебіс. Паза ӱгретчілерді идӧк, чтоб хайди тигі, сағысха киргеннер, хайди орта тудынарға, прай ол нимелерді чоохтап, памяткалар ӱлеп, чоохтас, правила пожарной безопасности ӱгретчебіс іди. Ӧрт ӱзӱрҷең службаның тоғынҷылары хыйалны сығарбас ӱчӱн олғаннарны паза улуғларны хаҷан даа сизіктіг тудынарға хығырчалар. Хорғыс сығыс килзӧк, табыранҷа 101 номерге сығдырадарға сурынчалар. Надежда Боргоякова, Руслан Шалгынов, хабарларға.